Chengra thwnglai twi. So good morning guys, haino hai lamsok phiro ani Hayung Production YouTube channel o. Tini hingka kai tamo khainai kono to khaijaknai kwrwi saimaya kho. Phung aimani ba, phung aikheno to rubber bagano pha phaio. Hingke rubber bagano tak thangwi tongkha. Norok khe hinwi tongkha na o T-shirt no T-shirt, T-shirt, T-shirt hinwi tang khe rubber bagano chumani kho T-shirt mangno hingke tei kaisa bo tongo. Hingke tei kaisa hingke belai sitra khe hinwi bono kisa suka. Hingke suinai lamjak khe tini kanwi phainai khe miya sarigo se susi bwla hingka khe ba ranliya hingka khe obo chum phaikhe ta agi khe omo mang chumo, omo khe belai tight wngwi thango hingka khe ang bagwi nai omo chumya amo mang je tei kaisa mang chumui tongmani ta hingke amo chumya karwi omo chumui phaijak ta. Bolong lama o himya balokmani himba aswk khe lengwi tongo tabuk. Mane aswk lengo ta yathek rwbaio. Hingke tabuk wngkha khe ang himwi tongo. Hingke nugwi mankha na yang rogo ko al soijak mamang agi yang aswk al soi maya do. O machine tractor helengjak phainai. Omo yang thagosongni chuai rwbai khela. Omo bebak untala mangsi o yang rogo. Yango teibo untala kuthuk kuthuk tong. Hapheno machine hingka khe belai heleng bwla khe bo khe heleng wngkha khe tei jaga bo kotor bo habwi mano ta. Bang khe tabuk lama himjak ani dol no call se khai mana khe nai. Bo mane ero phaikhe phaiya kho. Ta bono call khe to sai, call khe to khai rwjak no. Phabat phaidi hinwi nai khe ang tak bong nok tola no sokoi tong paikha khe bono call khainai. Kisa haino hai malai phinai norok bai. Hey guys, hingke nugwi mankha na ani KTM tamnai nosto wngwi nai ta khiklaijak nogo ta choliya wngwi tongkha. Hingke abono mane phataro thang phano chalokjak rok aswk nukliya norok tangkha ba kicker nosto wngwi thangkha start wngliya khe dagri bo start wngliya khe engine o tamjani problem wngkha omo saimaliya khe tini bono swnamnani talangnai tamnai balok sokha chalokya bo komse kom 2 mas hai rok kai tongkhana je last vlog Rosmita Singh thangwi nai phaimani himwi ang sugo aboni bade tai bo bai vlog se khaimaliya. Tamoni tini bono swnamnai ang, nong bwskang tisa twi phai phinai. Actually khe ani je bike ni bisingo ang omo himwi se kaham manjak do, tei oino bebakno aswk wngya. Omo himwi se kaham khobjak sio. Tamo hwnkhe oro khe borok kisa kwbang kaima aboni bagwi kaham do. Tai bike rok hwnkhe kom kaimano je scooty o khe ang tin jona rok se khub jori char jona kosto mosto kakha oro pas jona kao chwng pas jona. Hwnkhe phan bo tongkho, engine hwnkha khe kaham nukho, sudu bo wngkha kicker wngliya, dagri bo start wngliya, kisa starter problem wng tongkha khe bono tini swnamnai. So ani vlog paya saknai tongdi tinini. So bono swnam phuru nuklai sinai, tisa malai sinai. Tini thik swnamwi hai khe bo paina. Nwng tamni songkha sa. Rong thwnglai de. He? Duita, tinta, charta. Ha? Hwnkhe khe? Tamo. Mangni thwnglai te ang no beksan tongnai te. Nwng jephuru nogo thang phuru thwnglai te. Chengra thwnglai twi twi ko thana rogo thangle pura hai bag kick rok le. Tale pura lengra khai bikha. Abo khalok bai gari. Abo maro. Emre khub khe. Plastic am bini da kwlai nya. Koijak hwnkhe ba. Kokoi ma ta. Aro suja kari aro kwchanai manwi tongo. Bang soro ni hindi. Nwng twi hai bro kaisa se lasa. Chidu tam bangkha, tam sana. Chwng phan kwrwi tong to bo. Kalo masa. Tamjani rang golok khlai kha. O, mara kha bising aske somsa kha. Tam bai phege se. Going. Tata. Ses, boy. Omo, omo himwi nung nale? Ha? Tai bising kunung ya nale? Engka ta bwswk nana se. Piston. So guys, hwnkhe bike ni manwi maya wngnai chwng tabuk thanai Jirania, Jirania maya wngkhe Rani Bazar o thanai. So guys, hwnkhe chwng ta khe Rani Bazar o thangwi tongo. Bo painani phunukgari. Tam painani phunukgari. Phunukgari, tam painani. Bo painani, piston painani bagwi. Chwng khe Rani Bazar tom tom kajak. Scooty khe talang manjak ko. Tang khe jaga police kasu tong tong bwla labo. Line gari thang tong kha.